bosibl y byddwn ni mewn sefyllfa lle bydd mwy o blastig yn y môr na physgod erbyn 2050. Dydy hynny ddim yn sefyllfa gallwn ni adar i ddigwydd. Mae ganddyn ni'r potensial a'r gallu fel gwlad i wneud gwahaniaeth ar gyfer ein cenhedlaeth ni a chenhedlaethau'r dyfodol. Mae hi nawr dros flwyddyn a hanner ers ein cyfarfod cyntaf fel Senedd Ieuenctid, ac dros y flwyddyn a hanner diwethaf, rydym wedi bod yn casglu barnau bobl ifanc ar y mater o wastraff a sbwriel plastig. Rydw i yma ar Gomin Pontypridd yn gwerthfawrogi fy ardal leol, ac rydym ni fel Senedd Ieuenctid wedi dod lan gyda cyfres o argymhellion i'r Llywodraeth i leihau ein defnydd a gwastraff plastig. Felly, ein argymhelliad gyntaf yw bod angen grymuso ac addysgu pobl ifanc am ei defnydd o blastig. Mae rhaid i gwastraff plastig fod yn rhan reolaidd o'r cwricwlwm. Dyma fi ar mynydd Pontypridd lais. Dwi'n hoffi dod fan hyn i ymlacio. Dylai ysgolion cael ei annog i beidio o ddefnyddio cynnyrch plastig defnydd un tro. Posib gwneud hyn drwy cydweithio gyda Services Against Sewage, Sequest ac yn y blaen. Mae angen i'r neges am beth a sut i ailgylchu fod yn glir i ni fel bobl ifanc ac i'n rhieni. Da ni yma yn Llanrwst. Dwi'n mor awyddus i ardaloedd yn hyn can i amddiffyn o pethau fel sbwriel. Da ni am ei Llywodraeth ystyried dillad gwahanol fel cyfrifoldeb estynedig cynhyrchwr a gwahardd plastig intro hefo eithriadau hanfodol. Da ni'n gobeithio fydd y Llywodraeth yn ystyried y pethau yma yn fuan. Dyma'r Parc y Fartha, un o fy hoff lefydd, ac mae mor bwysig i mi bod ni'n cadw hyn yn prydferth. Mae angen mwy o biniau ailgylchu ac mwy o gorsafoedd ailengwi i sicrhau bod Cymru yn cael y gallu i ailgylchu trwy'r amser. Yn y hir dymor, hoffwn gweld bod yna llai o sbwriel a llai o gwastraff yn ein cymunedau i sicrhau mae Cymru yn glanach.